Shalom. Selamat lemai. Sehari tu 24 hari bulan 12 taun 2020. Selamat manta Krismas. Aram sama kami muji enggau nyembah Tuhan. Aram kitai nyambut Tuhan Raja. Aram kitai nyambut Tuhan Raja. Haleluya shalom selamat malam selamat lemai nama berita kitai semua wai udah matai ke siku puji Tuhan udah sedia kitai ka muji Tuhan udah sedia kitai deka becerita ke Tuhan cerita ke Jesus ti ada ke dunya tu. Puji ke nama Tuhan nyadi dalam Tuhan Jesus kitai ulih gempuru malam tu kitai ulih betemu baru taja pun sekatan sigi bisi tang kitai udah ngena atur ti manah nya alai kitai ulih begempuru dini dini endur walaupun malam tu kitai uhh diau di rumah duduk sama sama nyendia ke diri empu gempuru nyendia ke hari Krismas ti ka datai. Pagila. Malam tu gempuru mantar Krismas, mantar Natal. Betul? Puji ke nama Tuhan. Ngagai malam tu menyadi Tuhan Jesus, kitai berengkah awak ka aku terus macha ke kitai dulu ari teks deka dikunsi ke kitai sama-sama ke dipelajar kitai malam tu. Iya nya ari bup Luke, Luke dua ayat ke lapan ngagai 14. Amen. Haleluya. Ni dalam bup tu kita berati menyadi dalam Tuhan Jesus. Nya meh jaku Tuhan ti manah ti madah ke berita manah ke kitai semua dalam dunya tu. Jadi dari bup Luke 2 dari ayat 8 hingga 14 aku macha ke kitai. Bup kudus aku tu ari bup uh, kudus ke lama. Kati kita bisi ke lama sama enggau aku ba lambar 82. Jadi bup bup ke baru dia tu engka lain agi ya. Kita menemulah dia. Jadi kita sama-sama macha. Luke 2 ari ayat 8 ngagai 14. Bala pengibun bedus enggau bala melikat. Di kandang endur nya bisi sekeda pengibun bedus ti bemalam di padang ngintu raban jelu tupi sida. Siku melikat Tuhan ayan ba sida, lalu mulia Tuhan manchar atas sida. Sida balat takut. Tang ku melikat nya bejaku enggau sida, Anang takut, aku datai kitu nusui berita manah ke kita, ti deka mai pengaga ngagai semua orang. Sehari tu, di nengeri Daud, ataupa David, Pengelepas kita udah ada, Kristus ti Tuhan. Nyadi tu ke kelai kena madah ka utai nya ngagai kita. Kita deka nemu siku mit, siku anak mit, Dipedung ngena kain lalu gali dalam dulang sapi. Kemaya nya, bala mayuh bala serega begari enggau merikat nya bepantun muji Allah Taala. Ayat 14, Puji ka Allah Taala di serega ti pemadu tinggi, lalu lantang orang ti diau di dunya ti dikerinduka Iya. Amin. Nya tai bacha kitai menyadi dalam Jesus. Nyadi dalam dalam Tuhan Jesus nyadi hari nya tadi aku betajuk ke jaku Tuhan tu iya nya Christmas tauka Natal berita manah dalam pengadang kitai. Christmas tauka Natal berita manah dalam pengadang kitai. Kena ku jaya chara ku mai tajuk iya tauka topik iya bukan malam tu. Ke dulu nya menyadi dalam Tuhan Jesus, aku mai kitai besampi enda lama. Minta Roh Tuhan mimpin kitai, ngiring kitai dalam kitai belajar ke jaku iya malam tu. Haleluya. Dengan dua kepala sama-sama besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami ti di serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, Tuhan ti idup belama-lama iya. Allah Taala ke endang ditemu kami semina ari Anak tunggal Nuan, Jesus Kristus ti udah diasuh Nuan nurun ke dunya tu nyadi mensia tang mati lalu tiga hari idup baru pulai ke serega. Ti udah nyadika pengelepas kami, mai pengampun, mai penuchi, mai pengidup ti baru ngagai kami semua ti arap. Terima kasih Apai, awakka roh nuan aja ti pinta kami malam tu, awakka kami meretika jaku nubuat, jaku tulis, jaku tujum bala-bala nabi ti madahka kami cherita pasal pengada pengelepas ke kami ka dunya. Kami sia ti arap ka malam tu kami deka nemu semua utai tu dalam cherita iya. Awakka kami ngasaika pengerindu Nuan Tuhan. tetap dalam pengidup kami semua. Jadi kami minta semua tu Apai semina di dalam nama Tuhan Jesus Kristus Juruselamat serta Pelepas kami. Amin. Haleluya Jesus dah enggau kitai malam tu mega. Dalam menyadi dalam Tuhan Jesus genap taun kitai ngintu Christmas, okay? Tauka Natal. Nyadi kitai udah nemu pasal siti jerita tauka tu kumbai kitai peristiwa ti dikena nentuka semua nubuat-nubuat bala sida rasul, bala sida nabi. Nya malam tu kitai meda nubuat siku nabi mega iya nya Nabi Isaiah enggau meh nabi sekeda nabi bukai mega lah. Taja kitai enda ulih ngena tauka macha semua cherita nabi ke benubuat ke pasal pengada Tuhan Jesus ke dunya tu. Tu utai ti nubuat iya bala sida nabi tu beribu-ribu taun sebedau pun Jesus ada ke dalam dunya tu. Nya siti jaku tangkan Tuhan ti kena kitai beratika cherita tu laban jaku iya ba mensia ke udah digaga iya endang iya kena iya ngemendarka kena iya nentuka semua janji-janji iya. Semua pengawa ke dikereja iya ngagai mensia ke udah digaga iya. Pemungkal tiga ayat 15 Aku macha ke kitai mega malam tu menyadi dalam Tuhan Jesus awakka kitai meda sekeda cherita pasal pengada Jesus ke dunya tu tadi ulih bai kitai dalam pelajar ngena jaku ke ditusi ba Bup Kudus tu ba minggu belama iya nya ba Pemungkal tiga ayat 15 beketu ku iya bejaku. Tu jaku Allah Taala ngeletak ukum tu ngagai mensia tauka enggau ular enti ti aku cherita ditu ba Bup Kudus tu. Ngagai ular ku iya nuan ngagai indu ku iya. Nuan enggau indu ngagai ular tu ah sorry ngagai ngagai ular ku iya ba ayat 15 tiga ba pemungkal. Nuan enggau indu tu deka begedi ke pangan diri. Mensia enggau ular deka bemunsuh enggau pangan. Mensia deka nguji ngeredak kepala nuan, lalu nuan deka nguji ngigit tumbit sida. Enti nangkin ngagai ayat ke 16, saka seterusnya ku iya ditu, ayat 16, lalu ku iya bejaku enggau indu nya mega, Aku deka nambahka pemedis nuan lebuh maya ngandung, lalu pemedis nuan lebuh maya nuan beranak. Taja nuan, eh taja pia nuan mengkang rinduka laki nuan, lalu iya deka bekuasa atas nuan. Lelaki iya bekuasa lah ba atas indu tu tadi. Itu reti iya menyadi dalam Tuhan Jesus. Nyata bendar tu. Nama kebuah iya tau dinubuatka tauka ditujungka bala sida nabi utai tu tau deka nyadi. Nama kebuah Allah Taala bejaku dulu ngagai sida nabi nya. Nadai ditu disautka ba reti iya ngambika kitai nemu utai ke tau nyadi nyata tauka terbukti. Allah Taala enda kala mungkir tauka ingkar semaya, ingkar janji. Utai tu disebut Allah Taala ngagai mensia enggau ngagai jelu. Diatu kitai beratika. Utai tu endang amat kitai tu endang enda kala begulai enggau ular. Orang ke ka begulai enggau ular tu endang bisi antu ular dalam iya. Roh ular nemu meh iya nyinak ular tauka nupi ular. Tang kitai nadai endang kitai bemunsuh enggau ular tu. Nyadi ba chara tu tadi, dia Tuhan ngeletak ukum. Ukum ti udah deh semaya enda tau enda nyadi ukum tu. Nya alai indu kitai beratika enda udah meda ditu dalam iya ngadaka anak enda deka pedis. Kenya mega ular tu enda iya deka ngigit kitai ti kitai betemu iya. Nadai kala manah enggau kitai. Nyadi dia kitai beratika. Utai tu tau nyadi ba tuawa ke kitai beratika ni utai ke manah, ni utai ke enda manah dalam pengidup kitai ngambika kitai nemu nyendia diri empu baka kitai aaa melaki bini kitai nemu utai deka nyadi ba pengidup kitai semua. Allah Taala enda kala bula ka kitai tang kitai bekuasa ba atas utai ke ka nyadi terlebih agi laki bekuasa ba indu. Nyadi ditu menyadi semaya Allah Taala enggau kitai iya enda kala Bula ke semaya Aban jerita tu tadi ngasuh kitai nemu pengerindu iya ba kitai enda kala mungkir. Nya alai berita manah mega dalam Krismas tauka Natal tu iya nya Allah Taala enda kala bula munyi ku tadi madahka nya baru lalu enda kala lalu tu semaya kena iya ngenapka baka ke ba bup udah dibacha kitai tadi. Nya alai nama reti utai nya? Disebut aku baru tu tang kitai aku belaba kitai nemu reti utai tu tadi nanggam ka pengerindu Allah Taala taja iya ngena ukum tauka ngena utai ke disemaya iya ngasuh kitai pedis ngasuh kitai nama nya tadi takut tang iya deka begulai enggau kitai. lalu deka meri pengerindu iya ke kitai ke bempu ke orang indu reti nya tadi. Walaupun bekeni chara aja iya ngadaka anak tapi pengerindu Allah Taala tu sereta enggau laki iya tadi tetap ngintu nyaga iya laban Allah Taala tu nemu utai tu udah disemaya iya ngagai kitai. Nya alai bekenya mega kitai nemu kena kitai ngenapka semua utai ke dituju sida tujum sida nabi tauka nubuat sida iya. Nya kitai deka meda bentang bup Isaiah munyi ko kitai tadi. Kitai nyebut ari pun bentang bup Isaiah tujuh ayat 14 bejaku beketu ko iya. Nya alai ku Nabi Isaiah bejaku, diatu ko iya, Tuhan empu deka meri kita tanda. Bisi siku dara bungas deka betubuh bisi. Iya deka ngadaka anak lelaki siku lalu anak iya deka digaga ka iya nama Immanuel. Tu udah terang bendar ngagai kitai mensia ti arap diatu. Laban nubuat Nabi Isaiah tu bengat enda kala limpang enda kala enda betul tang semua utai ke udah disebut iya dulu 700 taun sebedau Jesus ada iya udah nemu utai tu deka nyadi dalam pengidup kitai mensia. Maya nya, nya alai kenya mega Nabi Mikah mega sama bejaku ke nubuat tuju sida iya kena ngenapka semua utai ke deka nyadi ka ba entang berita Bup Kudus tu ti iya nya Allah Taala enda kala mungkar janji enda kala bula ke semaya tang tetap meri ke kitai mensia tu pengerindu iya tauka pengasih iya ngagai kitai semua. Nya alai kena iya nentuka tauka nentuka tauka bukti pemendar pengerindu Allah Taala ti meri Kristus ke ada dalam dunya tu. Kitai ke ba Luke 11 eh Luke 2 ayat 11. Tadi kitai macha nya baru awakka kitai meda iya pemendar iya ngagai kitai semua. Taja pun nya kitai dibacha kitai baru ku iya ditu. Sehari tu ku iya di nengeri David pengelepas kita udah ada Kristus ti Tuhan. Nya utai terang bendar sebut ngagai kitai. Nya nyadi kitai selalu nyangkut paut ke pengawa Tuhan Jesus ke turun ke dunya tu. Ada ke dunya tu nyadi mensia ba John 3 ayat 16 endang iya amat nyadika pengelepas. Ke disadang kitai pengharapan mensia ke pechaya ke iya. Laban iya ukai semina nurun nyadi mensia aja tang iya deka bekorban ke diri empu nitihka asuh Bapa iya ke di surga mati ketegal peng, peng, apa nyalah kitai mensia tauka dosa kitai. Nya ko chara kitai beratika pengerindu Allah Taala ngagai kitai. Nya alai Jesus Kristus nya meh pemeri Maya Krismas ke disebut kitai dunya tu, kitai enda nemu Allah Taala nadai meri kitai jaku Krismas ba Bup Kudus tu tang dunya aja bisi jaku Krismas enggau Natal. Tang enda ibuh pia kitai anang berunding ke jaku duti nya tang kitai berati ke tu pemeri Allah Taala ngagai dunya tu. Iya pemeri ti pemadu manah, pemeri ti pemadu tinggi, pemeri ti keterubah enggau pemeri ti kedudi. Munyi ke dibacha kitai ba Rom. 8 ayat 32. Ditu iya madahka kitai, taja pengerindu Allah Taala tu dalam Kristus tu tadi, iya enda udah terang, iya enda sayauka anak iya empu, tang iya nyerahka iya tegal kitai semua, iya meri kitai anak iya, kati enda ke iya ulih pengasih nya mega deka merika kitai semua utai ari nya tadi. Semua utai ke diberi iya megang. Melalui tauka nengah Kristus Jesus tu tadi. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus, berita manah ke disadang kitai dalam Kristus iya nya Allah Taala ngena mensia awakka mai berita manah ti nerangka pasal pengerindu Allah Taala ngagai kitai. Berita manah tu enda udah terang-terang ba entang Bup Kudus dibai bala melikat bai bala uhh nama nya Orang ke pengibun domba. Jadi diatu kitai mai berita manah tu ngagai dunya tu. Nitihka ba bup uh, ti perintah Tuhan Jesus empu bentang bup Matthew 28 ayat 18 hingga 20. Kitai anang takut mai berita manah nya laban nya endang udah disemaya ngagai kitai. Kitai deka diserta iya. Iya ke enggau kitai meritaka berita manah tu. Amen jadi. Nyadi nya meh kebuah kitai malam tu chukup gaga ati. Rindu ati lebuh kitai nemu pengerindu Tuhan Allah Ketala ke kitai tu enda berubah tang selama-lama iya deka enggau kitai munyi ke dicheritaka ba Bup Kudus Immanuel tadi. Kenya mega diajar Rasul Paul ba satu Korintus ayat kelapan. Ba bup Korintus satu ayat kelapan tu kitai berati dia Rasul Paul nerangka sapa ke patut mai berita manah tu ngagai semua bansa di dunya tu iya nya bala murid iya. Bala murid Jesus. Tang kitai diatu nyadi murid Jesus di dunya tu nya meh ke pun Pemai berita tu ngagai semua orang. Dini-dini endur kitai ngelangkah kaki kitai, kitai patut jerita ke jerita manah tu ti enda kala didinga orang bukai. Nyadi tu, Rasul Paul nerangka kitai mega kitai nemu berita sida ti bekereja enggau naka ulih mai berita manah tu ngagai semua dunya. Ku iya ditu madah, Tang kita, ku iya, deka nyambut kuasa lebuh Roh Kudus nurun atas kita. Lalu kita deka nyadika saksi Aku di Jerusalem, di semua menua Judah enggau Mazaria enggau ngagai ujung dunya tu. Reti nya pengawa kitai meh menyadi. Nadai kira dini endur kitai meh mai berita manah tu dalam dunya tu tadi. Nya mega ngajar bala nembiak iya sida Timoti, kitai beratika ba bup Timoti dua pasal. Ayat ke bahasa satu ayat ke lapan enggau ayat ke 12. Iya ngena kitai ti arap tu. Kitai ke udah nyadi murid Tuhan Jesus tu, kitai ke udah nyadi anak Allah Taala tu, kitai ke nyadi orang ti arap ke Kristus, kitai tu meh mai berita manah tu ngagai semua pelosok dunya. Matius ke 11 ayat 28. Kitai deka macha dulu tu nama cherita bentang tu. Uh, Matthew. Matthew 11 ayat 28 tu becerita ke kitai mega utai ke perlu dikereja kitai, utai ke perlu ditemu kitai, sapa ti patut enggau kitai, sapa utai ke dikarapka kitai, utai ke disadang kitai. Iya nya bentang jaku Kristus empu, ku iya ditu, Datai ngagai aku. Datai ngagai aku, semua kita ti lelak ngema utai berat, lalu aku deka ngasuh kita lantang. Kita macha kujung selalu tu dikunsi kitai ba gerija tu nemu magang kitai reti tu. Tang, kitai beratika ditu. Kitai enda tunda meretika nama kebuah Jesus datai ke dunya tu. Laban kitai, iya nemu kitai bisi pinta. Kitai deka ke tu deka ke nya. Kitai lembut, kitai orang lemi. Nya alai sekeda tanya tu tadi endang udah ditemu kitai magang ti nya Jesus nyaut ke kitai ku iya. Laban iya nemu utai ke patut diperluka kitai sereta netapka pemendar bentang nubuat nubuat bala sida nabi tu tadi. Iya nya dikenangka mayuh ba chara ba Bup Kudus tu kitai beratika orang ke bekuasa diberi Allah Taala baka sida Nabi Musa, Nabi Isaiah enggau sida Nabi Mikah tu. Nya jaku mimit udah dibacha kitai tu. Nya alai Jesus datai ke dunya tu nyaut pekara kitai, pekara dosa kitai, pekara penyalah mensia. Iya datai deka idup tang lalu mati. Nya alai bentang John tiga ayat 14 bedau kita meda ba bukai ayat 16 ku ayat 14 ku iya. Baka Moses ku iya ti udah ngangkatka ular engkeraju ngena tungkat di menua puang, baka nya mega Anak Mensia enda tau enda diangkatka. Reti nya tadi kitai beratika enda tau enda diangkatka. Tu meh pengawa kitai kitai di dunya tu ke arap tu tadi menyadi dalam Tuhan Jesus. Laban semua utai ke dikereja Jesus ba kitai tu tadi iya nya iya dalam pemati iya, dalam semua pengawa ke dikereja iya, uhh pengawa pelayanan Jesus lebih agi pelayanan bala murid-murid uhh ti dipechaya ti udah dipilih Tuhan baka sida rasul-rasul lebih agi murid Jesus berita ke berita manah tu tadi. Enda tau enda nemu nama utai ke disebut Jesus ngagai kitai kemaya hari tu. Laban dalam pemati Jesus, kitai nemu dosa penyalah kitai udah dikemanahka, udah diberesika. Nya alai kitai udah diampunka lalu meri ke kitai pengidup dalam pengelantang, pengaga enggau penyenang kitai. Nya alai ngena pemati Jesus ti kitai berati udah dipelajar kitai, Jesus mega semua utai dalam nyadi ba pengidup kitai, kutuk kitai, ukum kitai, sumpah kitai ari tegal penyalah kitai dilepaska magang. Nya kitai meda ba Rome lapan ayat satu. Ditu menyadi Tuhan Jesus. Kitai uh, beratika semua utai ke dikereja uh, Tuhan Jesus ngagai pengidup kitai udah meri ke kitai pengelantang ke chukup. Laban kitai gaga ati kitai udah uh, nyadi nembiak Jesus empu. Kitai udah nitih ke iya, kitai baka murid iya. Kitai mega kumbai kitai lebih agi semak enggau enggau Allah Taala nya kitai udah di aku nyadika anak Allah Taala. Ku iya ditu pengidup dalam Roh Kudus. Tajuk tentang tentang bup ke baca aku tu ba Rom lapan ayat satu ku iya. Nya alai diatu orang ti udah diau besawa enggau Jesus Kristus nadai kena ukum agi. Nya ku tadi suah kitai ninga ajar ba ba gerija kitai udah dilepaska ari semua ukum-ukum sumpah. Enggau ukum-ukum kutuk ari Allah Taala empu tegal dosa kitai laban Jesus udah datai ke dunya tu meri diri empu diregang lalu mati nya ke nyadika pengelepas kitai. Nya alai ketiga iya Jesus nyaut ku iya semua pekara dalam ke dipegunaka kitai laban enti nadai Jesus kitai nadai bisi semua utai. Kita meda kujung ke mimit ba renang Rom 11. Tadi kita meda ba Rom 8. Kita meda ba Rom 11 ayat ke ayat ke 36 kini. Ditu kita berati. Kuya ditu. Bisi Rom 11 ayat 36 nadai. Sorry. Nyadi ditu kitai berati menyadi Tuhan Jesus ni ba kitai meda ba ayat nya tadi deka nya bedau silap tulis ku. Nyadi kitai meda ku iya ditu laban tegal pemati Jesus Allah Taala meratika pengidup kitai. John 14 ayat 10 eh ayat 4 John 14 ayat 13. Nyu kita meda. Ngambil kita meda pemendar tentang bup tu tadi. Berubah aja bang kita malam tu. Pelaba aku pendau kita ngantuk. John 14 ayat 13. Kuya itu madah. Ayat 13 ke 16 kita meda malam tu. Ku iya ditu ayat 13 John 14, Aku deka nyereng ngereja sebarang utai ti dipinta kita dalam nama aku. Awakka mulia Apai aku, awakka mulia Apai deka dikemesaika tegal Anak. Nya alai merejuk agi 16 ku iya ditu. Aku deka minta ari Apai lalu Iya deka merika kita Penyaup siku roh pemendar meruan ba kita belama. Nya utai ke diberi Tuhan ke kitai dalam penatai Tuhan Jesus ke dunya tu. Laban Allah Taala tegal penatai Jesus Allah Taala meratika pengidup kitai lalu meri semua utai ke diperluka kitai baka reti roh iya ke endang sadangka kitai dipengi kitai diempu kitai laban nya meh kena kitai idup nyadi orang ke arap. Iya nya Roh Kudus Tuhan. Nyadi kedua iya laban ketegal penatai Jesus, kitai diberi pengidup ti berekat enggau belimpah-limpah. Nya bisi meda kitai ba John 10 ayat ke 10 nyebut ditu ku iya betul enda kini tu. Ngarap ke tu betul ayat tu tadi. Nyadi ku iya pencuri datai laban deka enchuri. Munuh sereta ngerusak utai. Aku deka tawaka sida tau bulih pengidup ti meruan, pengidup ti chukup belipat-lipat. Belipat-lipat ko ditu, belimpah-limpah meh nya. Tu jaku Melayu belimpah-limpah, belimpah ruah tu. Nyadi nya dia kitai berati menyadi Tuhan Jesus. Pengidup kitai deka dijaga, deka diiring, deka dipimpin sereta deka diberekat enggau semua utai ti chukup. Nitihka peneka Allah Taala. Nya alai kitai menyadi dalam Tuhan Jesus enda irau ko utai kena kitai, enda irau ko utai empa kitai, baju tanchuk kitai laban Tuhan endang bisi merekatka kitai. Nya alai. Pulai baru ngagai cherita bala ti pengibun bedus tadi aku ngelansa mimit ba ngenang ke pasal orang maju. Orang ke bentang padang pasir tu mega ari timur. Kita meda cherita tu ba Matthew aaa dua ayat ke satu. Kita pulai baru ngagai bup Matthew ti berati ke utai ka dipelajar kita mega. Wang kita mereti ka semua dalam pengawa ke nyadi maya pengada Jesus ke dunya tu. Ba Matthew dua ayat satu ngagai 12 kita macha ke semua tu. Temuai datai ari timur tu. Jesus ada di negeri Bethlehem enda lama kita macha dalam dua minit. Dalam menua Judah, rambau Herod nyadi raja menua nya. Apai lama udah nya, orang ti bepelajar pasal bintang lalu datai ari menua adap ke timur, mansang ngagai Jerusalem lalu nanya, Dini endur anak mit ti deka nyadi raja orang Judah nya ada? Kami bisi meda bintang Iya ayan adap ke timur lalu kami tu datai deka nyembah Iya. Nya aja bacha aku dulu. Tu kita berati becherita ke maya kitai pulai maya hari Krismas tauka Natal sama jaku tu. Kitai berati ke chara kitai ngintu iya di nengeri ke di kampung ke di rumah panjai ke macam-macam perhiasan kitai. Kitai meda ditu bunga betakatung semua utai hiasan kitai hari Krismas tu eh. Anang kita salah kira enda salah ga beketu baka ba gerija kitai. Sigi amat iya sekali setaun kitai mengias rumah kitai tau gerija kitai tauka masang kayu Krismas macam utai ke baka nya. Tang pengerami Krismas ti beketu menyadi kitai anang ngambi iya anang salah pasal anang salah erti laban kadang-kadang kitai bisi penyilap ba utai tu. Laban Krismas tauka Natal tu nya pengerami dunya tu ti nampak agi diasaika kitai. Laban kitai kadang-kadang nemu kitai ke udah mereti tu nemu tang mayuh kitai semina ngingatka nya tadi nyadika pengerami kitai aja tang reti iya kitai mayuh silap enda nemu reti sebenar Krismas tauka Natal. Laban kitai nemu pekara tu iya nya laban kelalu belaban betentangan enggau chara bala Majus tu tadi bala orang maju tu. Ti nyambut hari pengada Jesus. Sida datai deka nemu endur enggau sida iya deka nyembah iya. Dua iti pekara tu ditanya orang tu. Kitai enda nanya baka nya pasal pengada Jesus. Tang kitai ngerama Jesus ngantung tekulu kili. Semua utai kena ti ngias rumah tangga kitai. Sigi baka nya nadai salah. Ku enda nyalah nya ku anang ku mai ku nyalah ke nya. Christmas ba rumah aku tu bisi mekayu Christmas. Ba rumah aku bisi mapi kilap-kilap. Ya kitai enda ulih nyalah sepangan diri tang tu ngenangka reti iya menyadi dalam Tuhan Jesus. Christmas semua jaku meri ka kitai siti ya kena kitai ngingatka pasal bintang. Munyi ku jaku sebut kitai dulu tadi ukai semina bala gemala aja nusi berita manah tu ke dulu agi tang bintang dulu nyadi ke pengiring sida orang maju tu tadi. Nyadi sida lalu ngiga dini endur nitihka bintang tu nunjuk bintang tu endur anak mit tu ti ada. Nya alai Allah Taala menyadi dalam Tuhan Jesus kitai beratika ditu ukai ngena sapa-sapa aja. Semua utai ke dikena Allah Taala nadai milih chara utai ke enda patut ku kitai tang ti Tuhan deka ngena iya deka ngena. Allah Taala kitai pun enda cherita. Ku enda bacha semua tang nyebut iya sekeda-sekeda chara Tuhan te ngena utai di dunya ke udah dicipta iya empu. Iya ngena batu, meda Lukas 19 ayat ayat 40. Iya ngena manuk, manuk jago ku iya nya. Ba Matthew 26 ayat 34. Ngena ikan, mayuh kita meda cherita utai ke sapa ke telan ikan Nabi Jonah. Matthew 12 ayat 40. Iya ngena keledai. Ba bup Penyampau 22 ayat 23, ngena burung gagak ba Pemungkal 8 ayat 7, orang beli, orang lembut pun Tuhan ngena mega. Mayuh orang beli dikena Tuhan mega. Anang kitai saru. Atai ja enda nemu chara Tuhan ku kitai. Tang Tuhan meh ngena orang beli mega. Nya alai ba satu Korin Paulus eh Rasul Paul mega madah orang ke lembut mega dikena iya. Semua kitai ti arap Tuhan deka ngena. Amen nya menyadi. Matthew 28 ayat 18 ngagai 20 ba cerita nya perintah Tuhan. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus kedua entah perkara tu kena kita meda orang ke nemu nyadika pengingat kitai bentang sida iya ke chukup arap meda hari bintang. Kitai berati ke keimanan orang maju tu tadi. Sapa orang tu? Nyadi pengarap sida tu nemu meda ba chara bintang. Enda orang bepelajar tu maya nya. Pengarap sida iya ngemai sida iya ngeresak padang pasir ti amat bahaya. Berisiko nya. Nya kitai berati ke ba bentang pasir mayuh ular mayuh tai ke enda nemu peda kitai ba pasir ngasuh kitai bahaya ngasuh kitai nama teterap tetingkap. Pengarap ti mai pengaga mega ba ati sida ti deka datai nyembah Jesus. Kita meda ba cherita tu mayuh dipadahka ba bup Matthew tadi 2:10 ngagai 11 dua iti nya laban ti nadai pengarap enda bekenan ngagai Tuhan meh kitai tadi. Enda iya betul nya. Keimanan kitai jaku Tuhan jaku ajar Rasul Paulus tan tidak bekenan nadai iman tambah iman ku ditu. Tuhan enda bekenan ngagai kitai. Pengerindu Tuhan nitihka pengarap kitai. Nya alai pengarap tetap mai ngagai uhh nama nya baka ke ditu nya pengorbanan kitai. Enda iya amat sida tu bekorban ngiga Jesus ti ada nitihka bintang nengah menua ti jauh amat. Laban nya kena kitai netapka pengarap siku-siku kitai baka pengarap orang tu meh ke dikingatka kitai. Sida iya berentuka nyawa ngiga Jesus ti ada tu laban iya deka nyembah iya. Krismas tauka kumbai kitai Natal ngingatka kitai mega menyadi dalam Tuhan Jesus pasal pengaga enggau pengelantang iya nya sukacita ti bendar sereta sukacita pengaga enggau pengelantang ti luar biasa. Orang Majus tu rindu enggau gaga laban gembala mega rindu enggau gaga laban pengibun domba mega rindu enggau gaga. Ke ninga cherita manah tu. Bala melikat mega gaga. Nyadi semua kitai bela gaga ka pengada Jesus tu. Amen. Kitai gaga malam tu kitai meda kitai bedau kitai ngintu pegila hari ada ku kitai di dunya. Tang kitai udah gaga malam tu. Malam tu kitai udah sama-sama serumpu begulai enggau pangan diri muji ngemesaika nama Tuhan laban pegila kitai deka ngintu hari Pengada iya chara dunya tu nyadi kitai menyadi entua Jesus sama-sama mai pengaga enggau pengelantang kitai ngagai Tuhan lalu muji iya ngemuliaka nama Tuhan. Nya alai kena kitai ngenuruska cherita kitai tadi pasal orang maju tu tadi. Pasal orang ti datai ngagai Jesus. Kitai meda bentang uhh iya nya Matthew dua baru ayat satu enggau 11 ti tadi kitai macha iya. Dia kitai beratika. Kitai ngelala orang maju tu, orang tu orang bepenemu tu, orang ti landik, orang ti bisi pemandai. Taja kitai meda sida iya nadai bisi pangkat baka PhD ke disebut kitai, diploma semua tu. Tapi orang tu endang sigi udah bisi pengelandik udah nemu pasal bintang, pasal utai baka nya. Nyadi Injil Matthew kitai meri gambar ngagai kitai menyadi iya nya Jesus ku iya nya anak David. Ku sida iya, ti nyadi raja ke bansa sida ke lalu narit ati sereta ka meda Jesus nya siku Messiah, siku Messiah nyadi raja orang Judah. Nya ku utai ke dipeda sida ke disangka sida iya, dipelaba ke sida iya. Tang hari nya kitai beratika cherita tu tadi mayuh bendar chara iya ukai munyi nya. Ari nya tadi kitai meda orang maju tu lalu nanya dini ke endur raja nya deh ku iya ke udah ada nya raja orang Judah ke udah ada nya. Kitai meda tanya sida ba Matthew dua ayat dua tadi. Lalu kitai beratika chara orang maju tu datai. Nya siti ga utai ke manah bendar ke pelajar kitai ngambika kitai nemu nama utai ke dikereja orang maju tu sampai sida deka datai ngagai Jesus ba uhh bansa sapi nya ke nitihka cherita. Ba Bup Kudus tu. Nama utai digiga sida iya? Ba ayat kedua nya. Sida ngiga siku orang. Dini endur iya? Ku sida iya. Sida ke ngiga siku raja. Raja ti baru ada. Sida deka ngiga Messiah ti bansa orang Judah. Nya tiga iti pekara tu deka ditemu sida iya. Deka ditemu orang maju tu. Nya alai nama utai ke dalam pikir sida deh. Nombor satu, uhh kita beratika ayat satu ngagai sepuluh. Sida meda pemandang wahyu. Sida dah nemu dulu sida iya. Sida dah meda wahyu dulu pasal Jesus ti bisi besangkut paut enggau Raja Herod maya nya di Jerusalem. Nyadi raja tu ti kitai beratika ba cherita iya, iya deka munuh orang ke ada ari dua taun ke baruh anak lelaki. Nya cherita ke ditemu kitai. Nyadi pemandang ba sida orang maju tu tadi, sida deka meda iya. Sida deka datai ngagai Jesus, sida deka nyembah iya. Nya utai ke deka dituju sida orang maju tu tadi. Lain ari peda kitai. Tang kitai diatu lebuh kitai ngintu nya, kitai endang iya amat beratika enggau chukup gaga enggau chukup lantang lebuh kitai datai nemu nya taja nya anak mit peda kitai dalam reti iya tang kitai seruran deka nyembah Jesus enggau mulia Jesus laban iya endang Tuhan ti dikarapka kitai ti mai penyelamat mai pengelepas ke kitai mensia. Amen. Nama utai ke dibai sida maju tu ngagai anak mit ke baru ada nya? Ditu kitai meda bantang ayat ke 11. Sida ditu bantang Matthew 2 ayat 11. Sida iya tama ke dalam rumah lalu meda anak mit nya enggau indai iya, Maria. Sida besugang lalu nyembah iya. Sida mantaika ema sereta nyuaka pemeri ngagai iya, emas, menyan enggau mur. Ukai semina datai ngabas anak mit aja orang maju tu. Sida iya mai pemeri, pemeri emas, pemeri emas. Menyan enggau umur. Ditu kitai deka nemu sekeda reti dalam pemeri tu tadi. Ti nitihka pansik kitai dalam cherita tu mereti iya dalam pengidup kitai orang Kristian. Iya terang bendar kitai deka nemu pemeri emas tu tadi nya pemeri ngagai raja. Raja ti maha bekuasa. Ulih kita nentuka iya bentang bup Pemandang 19 ayat 6 nama reti disebut dia. Iya nya pemeri ngagai raja ti maha kuasa. Ku iya ditu madah, Udah nya aku ninga nyawa ti inggar munyi surak nyawa orang mayuh, munyi panchur wung, munyi guntur. Aku ninga sida bejaku, Alleluia! Laban Tuhan Allah Taala kitai ti Pemadu Bekuasa nya Raja. Ku iya ditu. Aram aya ketuju aram kitai sama-sama manjung sereta gaga. Aram kitai meri puji ke pemesai iya laban timpuh udah datai endur ngintu gawai tikah anak domba lalu tunang iya udah nyendiaka diri. Tu terang bendar ditu madahka pemeri raja tu deh nya emas. Kitai berati mega dunya tu pun nunda nya mega dalam istana raja-raja dalam dunya tu di Malaysia tu semua utai nya emas magang. Nya tanda raja pemeri ke dibai orang maju tu ngagai Jesus. Laban sida iya nemu orang tu tadi iya nya Jesus tu ti raja orang Judah ti baru tu. Kedua iya menyan. Kemenyan tu menyadi dalam Tuhan Jesus pemeri kena ngereja pelayanan Tuhan. Jadi orang ke ngena kemenyan tu maya tu iya nya orang imam. Imam maka imam-imam orang Judah imam bangsa-bangsa dulu kelia lah. Jadi dalam pelayanan Orang kelia sida iya ngena kemenyan tu. Nyadi dalam kitai kemaya hari tu kitai berati semina gerija kitai aja nadai ngena kemenyan. Nyadi dalam gerija bukai baka ba gerija Anglican aku tu kelia nyunusi mimit cherita lebuh maya nyadi servis nama ku orang ngumbai nya altar boy. Mai kena miau ti nya miau altar nya. Pagi udah ke maya ka nyambut hari nyambut Christmas eh nyambut nyambut uh, sakramen paderi lalu miau ke menyan ti ba atas altar nya. Kita berarti nya cara kami ba ngelikan suba lah lebuh aku nyadi altar boy. Jadi nya cara uh, pemeri ke dibai orang Maju tu tadi ngagai Jesus. Lalu ketiga, pasal kemenyan tu tadi ulih kita meda ya, aku enda macha ngagai kitai nya bentang bup Hebrew tauka Ibrani, bup Hebrew ku kitai Hebrew 9 ayat 11. Jadi ketiga pemeri ke baik orang maju tu tadi iya nya mur. Reti mur tu tadi menyadi pemeri ti besangkut paut enggau pasal pemati sida orang nabi. Luke 20 nama nya. Luke 24 bisi nerangka kitai pasal mur tu tadi. Kena kitai beratika. Chara nama kebuah mur tu tadi diberi lalu dibai orang mayuh tu tadi ngagai pengada Jesus maya sida ka datai sereta ka nyembah iya. Ditu beratika besengkut paut enggau pemati Jesus ditu nya alai dibacha ku dalam uhh Luke 24 ayat ke satu ku iya ditu imba berengkah fajar pagi hari minggu sida indu lalu mansang ngagai kubur iya mai macham rempah ti udah disediaka sida. Iya meh nya. Reti nya umur meh nya. Umur tu rempah-rempah dikena bala sida nabi kelia ti sida parai sida di diunsut ba tubuh sida iya dalam kubur sida iya. Nyadi nya meh chara kitai beratika pemesai penemu pengelandik penau orang maju tu sampai sida meda bintang ti udah ngiring sida ngagai endur Jesus Jesus ti ada. Sampai sida iya mai semua pemai tu tadi. Tang ti kitai beratika bekeni ku sida tau nemu Mai emas tauka menyan enggau mur tu. Bedau sida meda ninga berita tu tang sida udah nemu tu tadi raja ke ada tu. Berita iya dibai melikat ngagai sida iya madahka orang ke ada tu tadi raja orang Judah. Nya kebuah sida iya mai perengka ti dikena besangkut paut enggau pengeraja eh pengada orang siku ti dikumbai raja. Nya lalu ditu menyadi dalam perati kitai malam tu. Jesus ti baru ada nya orang ti pemadu besai. Nyelai dalam buku Isaiah baru ti kita meda bup Isaiah. Ke udah nubuat ke tadi terang bendar madah ke ditu. Isaiah ba semilan ayat ke enam ayat satu ngagai ayat enam Isaiah semilan. Ku iya ditu madah ku iya ku macha ke kitai. Raja ti dudi hari menua raban bansa Sebulun enggau Naptali udah sekali kena penchat tang ke jemai ila semua tu deka kena basa belabuh ari tasik tengah nyentuk ke timur ngagai menua ti menua di seberai Batang Jordan nyentuk ke Galili empu ti endur orang bansa bukai diau. Orang ti udah bejalai dalam petang udah meda penampak ti besai. Sida udah diau ba menua ti dilindung pemati. Tang diatu penampak manchar ba sida. Nuan udah meri sida pengandal ti besai, Tuhan. Nuan udah ngasuh sida lantang. Sida gaga ke pengawa ti udah dikereja Nuan, baka orang ti gaga lebuh sida ngetau gandum. Tauka baka orang ti gaga lebuh bedua perepasan. Lebuh nuan udah matahka lenga lalang ti nating sida, enggau tungkat ti kena nyipat bau sida. Nuan Tuhan udah ngalahka bansa ti nekan sereta ngambi ulih ba nembiak Nuan. Nuan ti udah ngalahka soldadu Midian dulu menya. Sepatu soldadu ti ngalahka menua tu, enggau semua gari sida ti bisi bekau darah Deka ditunu magang. Ngelayat ke am. Taja aku mun macha semua tu tadi oh kitai nemu chara kita tusi bup kudus tu bentang uhh nubuat nabi Isaiah tu. Ku iya bentang ayat ke enam tu siku anak mit udah diada ke kitai. Siku anak lelaki udah diberi ke kitai lalu iya deka merintah kitai. Iya deka dikumbai Pengajar Sidi, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai ti Meruan Belama. Raja Pemaik. Ditu kita beratika utai ke ba Jesus empu. Iya Raja ti pemadu besai. Iya orang ti bekuasa. Nadai utai ti lebih besai ari Jesus Kristus. Pengada ke di ke di dunya tu amat nampak dipeda kitai semua. Utai ti udah digaga Tuhan semua nyembah Iya. Bala melikat, bala gemala, orang maju, kambin domba, bulan enggau bintang di langit, semua nyembah Jesus. Semina ti idup ngemesai ngeramika pengada Iya. Amen. Nyadi ari tegal pemesai kuasa dalam nama Jesus, menyadi dalam Tuhan Jesus laban nama Iya udah disebut kitai. Ari nya penyalah kitai udah diampun. Bentang bup Matthew satu 20 ngagai 21. Iya ngampun penyalah secara peribadi mega. Kitai diampun semua bukan semina sapa-sapa tang sapa ti ngesal ati, sapa ti nyerahka diri empu pengidup diri empu ari pengidup ti udah kamah udah enda manah udah bepenyalah Tuhan deka ngampun kitai. Iya mega deka ngampun penyalah turun temurun kitai. Ba ulang adat kita macha dia ba ulang adat lima ayat semilan. Semua turun aki ini kita ke menya Tuhan kita deka ngampun mega. Jalai kitai menyadi dalam Tuhan Jesus ulih besampi dalam pengidup kitai orang Kristian lebuh kitai nyabi kediri diri sebilik kitai nyerahka ngagai aki ini kitai taja sida udah nadai agi tang sida iya diserahka kitai ngagai Tuhan laban turun sida iya kitai udah bepenyalah laban enda udah kitai bedau nemu Tuhan bedau ngelala Tuhan bedau nerima berita manah dan baka kitai udah nerima berita manah beketu turun menurun kitai mega udah diampun Tuhan. Nyalai satu kedua dalam nama Jesus sampai kitai didinga. John 1 14 ayat 13. Sampai peribadi kita berati ke tadi bentang Matthew 7 ayat 7 kita minta tu minta nya Tuhan deka meri. Iya deka nyaut kitai ke datai ngagai aku. Macam-macam jaku iya ngelembut ke kitai ambika kita terus meri diri empu nyerah diri empu ngagai Jesus. Laban iya Tuhan ti ngampun kitai chara peribadi. Chara beserumpu nya lah kitai lebuh kitai doa syafaat. Lebuh kitai besampi hari dua baka ba gerija kitai nya meh maya kitai nyerahka semua utai ke diperlu di di perlu kitai serah ngagai iya. Utai ke jai nyadi manah utai ke mayuh macham pengidup kitai ke enda manah wak ke iya mereskan iya manah ka. Kitai ti sakit iya ngeraika kitai. Semua berkat-berkat iya deka meri ngagai kitai tegal kitai sama-sama besampi. Beserumpu begempung ati ngagai Tuhan ngering bansa kitai diri empu kitai sekaban belayan kitai segerija kitai seiman kitai ngagai Tuhan Tuhan deka meri ka kitai iya deka ninga ka sampai kitai lalu nyaut sampai kitai taja kitai enda nemu iya nyaut kala nya tauka bila lusa tang Tuhan tetap nitih ka semaya iya deka meri ka kitai saut iya. Nitihka pinta kitai. Amen. Nya mega nya mega menyadi dalam Tuhan Jesus ketiga ya. Dalam nama iya mega kitai dibaptiska. Tu kitai enda tunda nemu pulai baru ngagai pelajar kitai ke nyadi orang ti arap. Matthew 28 ayat 18 ngagai 20 tadi kitai diajar ngajar orang, maptisa orang mai berita manah tu. Nya tugas kitai mega tang dalam nama Jesus. Baptisa kitai tanda pengesal kitai menyadi. Nyadi enda tau enda kitai maptisa orang dalam nama Jesus aja. Mai orang ngagai Tuhan dalam nama Jesus laban tanda pengesal kitai meh baptisa tu. Lebuh kitai baptisa, kitai dibai ngagai pengidup ti lama ngagai pengidup ti baru. Ari pertobatan kitai, ari pengesal kitai, kitai udah nyadi orang Kristian ti arap. Kitai udah nyadi orang ti baru, iya ti lama nadai agi. Ya, ba bup Mark 16 ayat 16. Baptisa nya utai ke endang dikedeka Allah Taala. Tu perintah Tuhan. Ukai kedeka kitai ke nginjil, ukai kedeka kitai di gerija, ukai kedeka pederi, ukai kedeka pastor kitai, ukai dikedeka tuai gerija bala deacon kitai. Kedeka Tuhan nyin perintah Allah Taala kitai, ku iya madah. Pegi ku iya, ajar baptisa orang. Aku nyereta kita. Baptisa sida iya di dalam nama Jesus. Tang dalam nama iya mega kitai dibenci orang. Iran ka kitai. Dalam nama Jesus kitai tu dibenci dunya. Dunya enggai meda kitai. Kitai tu ukai ari dunya. Nya kebuah dunya enggai meda kitai. Kita berati ke bantai John 15 ayat 18. Dunya tu. Ngai meda kita lebuh kita tu endang datai ari dunya. Tang kita tu ukai dipeda dunya agi ari dunya. Iya meda kita tu nyelai ari sida iya. Kita tu udah dikuasa oleh kuasa Roh Kudus Tuhan. Kita tu nyelai, kita tu bekuasa. Kita tu lain peda iya. Ngalih dunya begedi ke kita. Dunya endur pemerinsa, bukan endur penyenang, bukan endur pengelantang. Tang dunya tu tadi Bagi kitai orang Kristian ti arap, dunya tu iya nya endur pemedis, endur penyai, endur pemati. Nitihka ba John 16 ayat 33. Dunya enggai meda kitai. Dunya tu begedika kitai. Tang laban Jesus, iya nemu kitai tu tadi dalam iya. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus, Nabi Isaiah pantai nya tadi nyebut, Iya ke diberi ngagai kitai manah agi ari iya ke udah lenyau. Tu nya nampung cherita bantai Jesus empu tu. Iya ke udah lenyau tu sapa kitai deka nemu dalam pengidup kitai orang Kristian. Berita pasal pemeri di dunya tu. Birthday semua jaku ah. Pulai baru cherita kitai tu dunya tu. Birthday kitai, anniversary, kawin kitai kini tauka nama-nama kitai udah uhh bisi utai ke patut dikerami ke pemeri mayuh semua manah magang ti lebuh maya birthday kitai penuh maya Christmas pemeri ba pun. Kayu Christmas kitai nya mayuh enda utai dia kutak-kutak kitai enda nemu nama utai dalam nya. Manah amat nya ti kitai ngemuka iya. Tang pemeri ari Allah Taala nya nadai ulih banding kitai mensia. Laban pemeri Allah Taala tadi utai ke enda tau jai, utai ti enda tau luntur, utai ke enda tau lepas tang iya mengkang belama-lama iya begulai enggau kitai iya nya Jesus. Nya pemeri ari Allah Taala. Iya nanggung dosa, iya nanggung penyai, iya nanggung penyalah kitai, nganjung pengutur kitai, nganjung semua utai dalam pengidup kitai mai ari pemedis ngagai pemanah, mai ari pemati ngagai pengidup, mai ari dosa ngagai semua utai ke manah dalam pengidup kitai. Amen. Nyadi nya alai ingat mega kitai selalu ke John tiga ayat 16 laban sapa ti arap ke iya kitai bulih pengidup ti meruan. Lebih ari semua utai ke udah dikereja kitai. Nya alai Krismas tauka Natal nya meh ngambarka Allah Taala meri ke kitai pemeri ti pemadu luar biasa. Pemerian yang agung. Iya meri ke dunya tu ke kitai utai ke manah. Utai ke enda dibanding kena ulih banding kitai. Kita meda kita macha ba Pemungkal satu ayat 26. Aku enda macha ke kitai malam tu. Iya meri ke kitai Jesus. Kristus Jesus Tuhan kitai nya iya yang tertinggi. Iya ti pemadu tinggi, iya ti pemadu manah. Udah kitai macha tadi ba ayat ba Rom 8 ayat 32. Nya alai malam tu menyadi lebih ari utai ke diberi Tuhan ke kitai nya cukup Indah chukup mandah magang. Kitai enda ulih manding iya. Semua utai pemeri-pemeri dunya tu ngagai kitai. Nama aja hadiah orang ngagai kitai, kerita, rumah ke nama, duit ringgit, nadai lebih ari pemeri ke diberi Tuhan ngagai kitai. Nya patut diaminka kitai. Amen. Nya alai Tuhan, Krismas meri ka kitai, becherita ka kitai iya ti diberi ka kitai jauh lebih manah ari iya ti udah lenyau. Sapa ke udah lenyau dulu? Dicherita ke Bup Kudus, Rom satu ayat ke 27 iya nya, Ini kitai, aki kitai Adam enggau Hawa, nya nenek moyang kitai nya. Dosa penyalah Adam enggau Hawa tu tadi, nya ti ngasuh kitai lenyau semua utai. Kitai lenyau Taman Eden. Dini Taman Eden kitai? Ba dini endur menua tu taman kitai di pentang bulatan dia taman Eden kitai di Miri tu. Ukai sebaka taman Eden kitai din. Taman Eden tu Tuhan ditu. Enda ulih banding kitai. Semina kitai berati ke taman Eden tu pemanah dunya ke udah diberi Tuhan ngagai seduai iya. Utai ke diberi Tuhan nadai lebih agi baka di dunya tu tang seduai iya enda ngasi ke jaku apai. Seduai baka jaku Allah Taala. Enda ngasuh dalam dunya tu ku iya dalam tu taman tu semua utai bisi magang tu. Tang siti tu anang seduai deh negu anang seduai deh makai. Tang seduai iya enda ngasi. Nya kebuah kitai lenyau Eden agi laban seduai enda ngasi ke nya. Kita meda ba Pemungkal tiga ayat 24. Lenyau gempung enggau Allah Taala seduai. Nya kali kitai diatu bekenya mega. Kitai lenyau gempung enggau Tuhan. Ti kitai Meda penyalah dunya kitai, penyalah pengidup kitai mensia tadi. Kitai mega lenyau gempung enggau Tuhan. Kenya mega seduai tu dulu dititih kitai kemaya hari tu, seduai lenyau gempung enggau Allah Taala. Allah Taala udah pedis ati meda seduai, nganu seduai. Nyadi lenyau berekat mega seduai iya. Lalu kena kutuk, kena ukum tegal penyalah kitai dikereja seduai. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus. Allah Taala Apai kitai meri kitai Adam Ti kedua, iya meri ke kitai Adam ti lumur dua iya nya Jesus Kristus. Nyadi ari bereti iya, kitai bulih pemeri ti jauh manah ari iya ti udah lenyau. Jesus tu nadai dosa, enda baka Adam enggau Hawa. Enda baka Adam, tang iya lebih manah ari Adam ke dulu suba. Laban tu Adam kedua tu Jesus empu. Nya alai Jesus Kristus Tu pulai ke simpul jaku kitai malam tu menyadi Tuhan Jesus udah chukup ngemanahka tauka membereska pengidup kitai ke endur iya ti udah kamah ti penuh laban dosa penyalah kitai. Iya udah ngemanahka iya udah meri pengidup kitai ti baru pengidup kitai ti udah dibereska iya ari semua utai ke enda manah tadi. Nya meh pengharapan kitai pengadang kitai ke udah diberi Tuhan. Ti nitihka ba bup Isaiah satu, 18 enggau 19. Aku deka macha ke tu laban kira penudi kitai mega tu beratika utai ke diberi Tuhan ngagai kitai. Kitai enda tau enda nemu iya pemendar iya ngagai kitai malam tu menyadi dalam Tuhan Jesus. Nyadi dalam bup Isaiah. ayat ayat ke 18 enggau 19 nyebut nya kitai munyi tu. Ku iya ditu madah. Dalam buku Isaiah 1, 18 19. Ko Tuhan awakka kitai beturus belurus utai nya diatu. Kitai mirah laban dosa tang aku deka nuchi ka kita datai ka tubuh kita burak baka salju. Litan ti ba tubuh kita nyangka mirah redam, tang kita deka burak baka taya. Ayat 19, Enti kita ngasika aku, kita deka makai utai ti manah pansut ari menua tu. Nya utai janji Allah Taala ngagai kitai mensia. Iya deka ngadaka Kristus ke dunya tu ngambika ngemanahka pengidup kitai. Nyadi diatu Jesus Kristus nyereta enggau kitai belama-lama. Emmanuel reti nya tadi ba Matthew 28 ayat 20. Lalu Jesus mega besemaya meri ka kitai hal-hal ti chukup manah ba pengidup ke dudi hari enggau belama iya. Nya meh pengharapan kitai semua laban kitai nemu tegal Jesus datai ke dalam dunya tu iya meri pengadang ti enda ulih banding ka kitai ti arap. Nyadi berita manah tu. Nentuka semaya Allah Taala ngagai kitai mensia, ngagai ti ti arap. Kedua, berita manah tu nentuka pengerindu Allah Taala ngagai mensia enggau ngagai kitai semua. Nyadi berita manah mega nentuka bala orang ti pandai-pandai ngelala penatai pengelepas mensia. Berita manah tu tadi menyadi nentuka Jesus ti pemadu besai. Endang Allah Taala diada ka mensia, diada ka nyadi ka pengadang kitai ti arap ka iya. Terima kasih ka semua jaku Tuhan malam tu. Dalam menyadi dalam Tuhan Jesus, ku ngelengka ka kunsi kitai malam tu laban pagila kitai deka nampung ka ba hari kitai begempuru hari Krismas hari Minggu. Nya alai ku pechaya ka kitai nemu sekeda cherita penatai Jesus ke dunya tu. Sapa orang ke dulu nemu iya? Lalu nama cherita orang ti datai ke dunya tu iya nya Jesus tu nyadika ngelepas kitai? Nama penguntung kitai? Nama reti kitai pechaya ke iya? Laban iya udah merika kitai dan nyadika siku mensia ke disemaya nabi kelia ti udah disemaya ngagai Allah Taala ba sida rasul. Awakka kitai semua nemu nya meh pengelepas ti disadang kitai ti chukup ti nadai ulih bantah besai ari kuasa utai bukai di dunya tu. Iya endang Allah Taala ti idup belama iya meri pengasih enggau pengerindu ka kitai semua ti arap. Terima kasih Tuhan kami besampi malam tu. Dalam kitai sama sama ngendu kepala kitai meri besai terima kasih ka semua utai ke udah diberi iya reti enggau kitai taja pun nya enda chukup ba kitai semua. Tang kitai udah meretika sekeda reti penatai Jesus ngagai dunya tu ka kitai semua. Terima kasih Tuhan Apai kami ti pemadu bekuasa, ti bempu semua mulia Tuhan ti endang chukup pengerindu ka kami. Tuhan ti endang chukup udah ngintu nyaga pengidup kami ti udah bala rindu ti nadai ulih banding ka kami. Laban nuan Apai udah meri anak tunggal nuan ke dalam dunya tu nyadi ke pengelepas kami, nyadi ke pengiring kami, nyadi ke Tuhan kami, nyadi ke pengidup kami ti arap ke iya. Nyadi Apai, terima kasih ke semua jaku nuan ti udah nerang ke ngagai kami sapa meh Jesus nya dalam pengidup kami. Lebuh kami nemu enda nya nyadi mensia, nya nuan empu ti datai ke dunya tu ngaga diri nyadi mensia begulai enggau kami lalu idup enggau kami meri kami pengidup ti baru ari kami ti bedau ngelala nuan ngelala Jesus. Terima kasih Apai. Sampai kami awakka kami udah diberkati nuan dalam semua pengidup kami. Lebih agi kami udah bulih siku pengharapan kena kami idup di dunya tu. Ti betuai ke iya alai kami ke nyembah iya ke muji iya ngemesai ke nama iya laban Jesus meh Tuhan ti nyereta kami belama-lama iya. Terima kasih Tuhan kami semua udah diberkati nuan. Nyadi dalam nama Jesus kami nyerahka semua pengidup kami ngagai nuan malam tu. Nyadi kami minta semua utai tu semina di dalam nama Jesus Juruselamat sereta Penebus kami ti idup. Kita semua nyebut Amin.